Anima Kropi amethang hem pen barji amat pini anta hem chevangvedet. Chokihola Police Station keparlo Chotiana Ramterang arong amekar Devin Rongphar achor Anima Kropi lapen asopo ningkan 4 a-oso aphan chepondet amat apai po hem damlo. Bonta pini arni anta hem nangcheredet. Pinanso ke kachebhong rap ari pusi hako atum chethan sita. Pinanso ke kachebhong rap ari alat kacherap dam. Kopi koson pen lone Chotiana Ramterang amekar Devin Rongphar achor Anima Kropi kedamtang Arkoi achiklo niphai 4 arni apai po hem PDP dam raiji pu lapen niphai 10 pen aphan chingching ong pen anerlo Chokihola pen Diphu kacheleng abus chethan dingdinglo. Aphi hadak ta le damde lapen phone ta chingki longde lapen amethang hem ta chevangve. Achor aphan kethan kejang ke mole nangchinoi pusi chethan. Kedam lelo ma lele lang ma pu phone call dun bomlo, bonseta chingki longledet. Lasi nahok lelo ta methang hem chevang oso aphan chingki longlo lapen olo. Pi apotsi nephan inutvet hem nangbitekang buklo pusi Anima Kropi achor Devin Rongphar mekri meklang pen chonghonglo. Komatne theklong abang aling sitame neliphan nangbirta pitha pusi Devin Rongphar pen choningri. Phone number 9707938945 along le birta nangpachinitha lapen nangrap pidun tha pusi choningri pon. Philip Tisso report, TK News. Neli hem asa kedam. Neli hopo hem damji pu amat damdedet. Lasi theklong abang aling sitame hem chevangthu aphansi ningrilo. Nangli men ason ni? Neli men Devin Rongphar, kedo adim ke dak Ramterang arong. Terang arong dei. Chotiana. Te nangli hopo hem konat lo? Neli hopo ke arong ke HDP. Ramterang arong. Komantu lo kedam hem pen kebarji ke? January 4 tarik. Mongolbar arni. Te nangtum labangso aphrang nangtum chibong chingchek pini do ma? Ave, thangta ave. Chibong chingchek ave dei. Ta kedam arni ta neli gari thapdun longla. Gari thap longla. Anke nangli aphi birta chi-enlo ma hadak le ma lele ma ke? Neli nithom pen aphi phone chikurilo. Diphu si do pu amat. Chohoi Diphu damjoilo pu neli pulo. Vangpo pusi pubom arni arni ta pu chonghong bomlo, vangvedet. Pini anta vangve. Pini anta vangvedet. Ako lasi neli hopo hem chedamthulo, dak ta leledetlo. Lahai chonghong bom ta vangvedet. Te laso ahut bang on adam ke? Laso ahut neli sopo ta dunjoi bang. Ningkan 4 lo. Labang bang hini si dun. Bang hini si dei. Ta non hal nangli hopo hem ke avedetlo ke dei? Neli hopo hem ke avedetlo non. Arkoi niphai 30 arni Langpher MAC Ramsing Timung ahem ingdeng kethom hacha kekan. Labangso hacha kekan pon lake Langpher KCS zone atum pensi kan ponlo. Labangso hacha kekan along PWD Board Chairman Longki Bey, Bakalia Municipal Board Chairman Hemsing Teron atum chetongdun pen alir acham pidun. Along nangchetongdun, pu along kamaji Municipal Board a Chairman akehai, lapen nelitum PWD Chairman Longki Bey akehai, lapen ilitum BJP Langpher Mondol President akehai pen chenglok, Ward Commissioner akehai atum, lapen dak kethe keding, korte ingjir mali kadokave atum. La piningve ke angdung kiti loma ningkan kethom keplenglo. Lasi lake neli kaita ningjeverlo. Lake ningkan suri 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 pen nangklembom hacha kekan angbong ningkan 500 sose nangbrekdetlo. Ington ponkoklo. Lasi ilitum laso ningkan 500 klemkledet pen aphi nelitum 2007 ningkan 2007 aningkan Diphu neli hem pensi ako puthot pangcheng ponthulo. Hacha kekan puthot kepangcheng thu ke 2007 pensi pangcheng ponlo. Lasi hacha kekan ke nangke kepangchengsi nangkeplangcheng ke Karbi Behempi pensi nangkecheng pusi ilitum lun tomo along ta longpon. Lasi non laso ningkan 500 philot mate ington ponkok laso hacha kekan itum puthot pini pareng ponthulo. Lasi Karbi Anglong adang do-an ta ilitum hacha kekan arong arong, adon adon mate ahavar tin pen ta itum keklem kedam dobomlo. Lasi neli dak neli hem ta pini angdung kiti aningkan lo. Lasi kadokave ilitum dak chetong sar pen pini langdung kiti hacha kekan ilitum langpon iknang. Lasi neli kadokave dak kethe keding pen chenglok rong asor rup asor korte ingjir manli atum dak nove nangkachetongdun apot neli kadokave aphanta ning aklong pen kardom pilo. La-ansi neli lamthe ta kangtonlo, kardom. Kardom, kadokave solangdo Karbi arat aphan Karbi ningkan kimi ahirjume neli Langpher MAC pen kadokave aphanta ahirjume pajirlo. Pining neli hem hacha kekan angdung kiti lo. Pining pen ningkan kethom ma, ningkan hini aphrang hacha kekan pangchenglo. Lasi ilitum so Karbi aron ateng ke hacha kekan lo tangte ingdeng kethom pachun nangji pu. Lasi ingdeng isi, ingdeng hini, lapen pining ke ingdeng kethom lo, lapen angdung kiti lo. Lasi neli kadokave atum aphan pini dak nangchetong sar kethe keding atum aphan neli ahin pen ning Ingdeng phli Karbi ningkan kimi ketalon pon. Nihang Rong Kethe Karbi ningkan kimi ketalon amei atum sitame ponsi Nihang Rong Kethe KCS branch atum cherap chedunsi ingdeng phli Karbi ningkan kimi ketalon pon. Arkoi niphai 31 arni lapen Thangthang niphai 1 arni nini apharman Karbi ningkan kimi ketalon pado. Arkoi niphai 31 arni Merak Football Kabaddi Nong-e lahai pathudet pen ta nelitum nong-e piji nong-e lake penap juntun ningkan kimi arni. Lason ningkan kimi arni si nelitum la public meeting doji, laso public meeting doji ahut si nelitum kethe keding atum aphan man kedo alohi sarpo atum aphan chopha pon do. Halatum arideng pensi nelitum la pathu mama kehai lason nong-e ta hala alohi sarpo atum arideng pensi papajir pon toipo. Nelitum alohi sarpo kachopha pon ke vangji ne vangve ne anta nelitum pedap anta damlang lasi nangchethan dunlo. Apor chu-ulaipo vangpo pu ilitum la Karbi Anglong adangpi man ketheklong Sar Tuliram Ronghang CM aphansi chopha pon lapen dothulang Sar Bidya Sing Engleng, Amarsing Tisso, Augustine Kramsa, alanglitum aphansi chopha pon penap laso nelitum ningkan kimi ketalonji amei along. La nini katalon nanglitum khoros ta dokok lasi rong isi det tong kachirung ma, matangte komatne arleng kethe atum ma nangkerapdun do nanglitum? Oh, lapusi nelitum aningkanvang ta pu rong isi ta sapso chirung cherekpo, mane kethe keding atum ta inut banghini ason nangcherapdun bom titi. Pen la nelitum rong isi ta mane mane la mane a-source domuchot, latum abang mane kipi ongchot, mane komhek atum mane nangpakomdun hek. Lasonsi nelitum klembom vangbomlo.